Salah saya apa, Pak? SIM saya ada, SNK juga ada. Oh, pasti seat belt ya. Saya pakai tapi di bawah, Pak. Ku bukan superstar, kaya dan terkenal. Ku bukan saudagar yang punya banyak kapal. Abdel, teman, tolong kirim barang. Karena salesman hari ini tidak masuk. Oh, salesman-nya udah tua dah. Maksud lo? Ya kalau masih muda, sales boy. Ini bukan Superman, Superboy. Salesman tuh tukang dagang. Ini surat jalannya. Nganterin barangnya jalan kaki, Bu. Ini kunci mobilnya. Jadi bingung dah. Nganterin barang jalan kaki. Dipinjemin mobil. Gimana sih? Norak banget sih. Ini surat pengantar buat kita nganterin barang. Nganterinnya pakai mobil. Yang jalan siapa? Lo. Jatuh deh tuh. Mau ngapain sih? Yuk. Gantian apa sih? Sirik banget lo. Del, tadi waktu kunci mobil jatuh, lu ngeliat apaan sih? Pemandangan, Mon. Emang kelihatan? Mantap. Betul lah. Mon. Ada apa, Mon? Saya mau nanya, surat jalan buat saya mana ya? Kan sudah sama Abdel. Oh, berdua sama Abdel. Iya. Kalau kunci mobil buat saya mana? Kan juga sudah sama Abdel. Berdua juga sama Abdel. Iyalah. Ini susah banget buat dijatuhin. Emang kenapa, Mon? Jatuh. Abdel ngerjain gue nih. Apa ada yang bolong kali ya? Ngapain, Mon? Tadi ada yang jatuh, Bu. Apanya yang jatuh? Ini kutu saya. Ternyata mobilnya kecil, Mon. Gue pikir gue disuruh bawa kontainer. Emang kenapa kalau lu disuruh bawa kontainer? Kan keren, kayak BJ and the Bear. Gue jadi BJ, lo bearnya. Kenapa sih, Del? Lu kalau ngasih perumpamaan nggak pernah enak. Mon, kan gue udah bilang berkali-kali sama lo. Kalau nggak enak, kasih kucing. Udah masuk. Lo mau ngapain? Ya gue mau masuk. Emang lo mau nyetir? Lu kan tahu gue nggak bisa nyetir. Ya kalau nggak nyetir jangan lewat sini dong. Emang kenapa kalau gue mau lewat sini? Mon, lo kenapa sih suka banget memperibet keadaan? Kalau nggak nyetir ya lewat situ. Norak banget sih, kayak nggak pernah naik mobil aja lo. Kenapa sih kalau lu marah-marah, gue jadi salah mulu? Ini apaan sih, Del? Nggak ada safety beltnya, Mon. Ya, panas dong. On banget sih lo. AC, air conditioner, kalau mau dingin. Ya nggak usah teriak-teriak gitu dong. Gue kan on, bukan budak. Ya ini safety belt, sabuk keselamatan. Sekarang sabuknya mana? Lah, kan gue bilang nggak ada. Ya nanti kita nggak selamat dong. Ya udah deh, gue cari akal dulu. Ada nih. Bisa jadi sabuk keselamatan. Cara makainya gimana, Del? Terserah lo. Kalau urusan keselamatan sih, masing-masing. Jangan bergerak. Salah saya apa, Pak? SIM saya ada, SNK juga ada. Oh, pasti seat belt ya. Saya pakai tapi di bawah, Pak. Kamu perampok kan? Perampok apaan? Orang ini mobil kantor saya kok. Sudah, jangan banyak bicara. Korbannya ada di sebelah kamu. Ya, Mon. Kenapa lo selalu ngerepotin gue di segala lini sih, Mon? Lagian norak banget sih pakai seat belt kayak gitu. Ya kan lu bilang tadi terserah gue. Ya tapi jangan sampai ke leher-leher gitu dong. Ya lu nggak mau ngajarin sih.